الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال: رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan apabila datang mani' atas seseorang di dalam waktu, ujar datu kita, Datu Kalampayan, apabila, jar sidin, datang mani', arti mani' itu semalam sesuatu nang maulah urang itu kada kawa sembahyang, sesuatu nang maulah urang itu kada wajib mengerjakan sembahyang. Anam semalam kah, tujuh kah, anam kah? Tujuh semalam lah, mani' itu kan tujuh semalam. Apabila datang mani', sakalinya mani' ini datang di dalam waktu. Artinya waktu itu sudah masuk. Waktu sudah masuk, nah, habis itu tang inya datang ja sesuatu nang maulah inya ni kada wajib sembahyang. Seperti bahwa gila ia ngeng juhur, sakalinya kada sampat lawas gila imbah ngeng juhur. Ya. Atau pitam ia, sama ya kan, pitam gila babi, mabuk. Atau haid ia, atau nifas, atau imbah ngeng juhur. Maka rahatan manyanga-nyanga osengan tarung, kada kawa lagi sembahyang nih, nang maulahakan laki makanan. Sakalinya sanga, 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 babaya handak makanan, harau haid. Waktu sudah masuk, ya kan? Rahatan masuk sembahyang ini rahatan manyanga-nyanga osengan. Sanga, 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 tuntung manyanga, kauti osengannya, kauti nasi, handak makanan dulu nih. Sakalinya tang haid ya. Itulah. Atau nifas, iya, atau nifas. Kemudian daripada masuk waktu, imbah masuk waktu hanyar terjadi nifas. Imbah masuk waktu hanyar inya haid. Imbah masuk waktu hanyar inya gila. Gila. Imbah masuk waktu hanyar gila. Wajib atasnya mangqadha sumbahyang yang ampunnya waktu itu. Wajib lawan urang gila tadi, wajib lawan bebinian haid tadi, kena wajib lawan inya, ya kan, itu mangqadha sumbahyang nang belum dikerjakannya tadi. Pabila manggawinya? Bila habis haid dan ampih gila. Saking pentingnya sembahyang, ngeng masuk waktu, kada sampat lawas, gila, tatap wajib dibayari itu. Tetap wajib dibayari. Dengan syarat, nah, syaratnya jika didapatnya waktu yang dahulu daripada datang mani itu, bila didapatnya waktu nang sebelum datang mani, sebelum inya haid, mulai masuk waktu sebelum datang mani, itu inya sampat manamui waktu maluluskan ia akan qadar sumbahyang, mancukupi gasan inya mangarjakan sumbahyang dengan saringan-ringan, itu bacaannya saringan-ringan, dengan saringan-ringan barang yang dapat ia akan dia. Sapaling ringkas urang sumbahyang kaya mapa? Sacapat-capatnya urang sumbahyang ampat rakaat itu bila nang wajib-wajibnya ja berapa menit? 2 menit lah. Nang wajib-wajibnya aja 2 menit lah. 3 menit lah. Mangojek-ojek aja. Allah, wudu kada, wudu lah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Nah, 2 menitan lagi. 2 menit lah. Ada sampai di sana 2 menit lah. Ada, ada bawa wajiban. Ringkas-ringkas yang sumbahyang kaya apa, asal sah ja. Nih kita sepakati dikit lah. 2 menit lah. Kita sepakati aja 2 menit lah. So. Nah, mulai ngeng, ya kah? Sampai inya haid, sampai inya gila. Bila limpat 2 menit, bila limpat 2 menit, ya kah? Nah, maka wajib kena sumbahyang itu diqadha. Nah, wajib tuh, artinya dipermasalahkan tuh, kena bayari aja tuh. Bayari, kena bayari aja tuh. Karena sampat hidup 2 menit, sampat hidup di waktu itu, bayari. Ini ada nama apa dah? Nah, karena apa? Karena bahwasanya telah diperolehnya daripada waktu barang yang dapat akan dia memperbuat sumbahyang di dalamnya. Karena inya sampat manamuni waktu nang sampat manggawi sumbahyang di situ, yaitu 2 menit. Meskipun inya belum sumbahyang lagi. Jadi, ngeng, haur satumat, ya kah? Limpat 2 menit imbah ngeng, harau gila, tuh wajib kena dibayari bila ampih gila. Masya Allah. Penting banar sembahyang, penting banar. Mudah-mudahan kita dijadikan Tuhan termasuk muqimis shalah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Anu, sembahyang tu modelnya kaya ini. Kada husu kah? Husu kah? Ya kah? Pokoknya gawi ha dulu. Itu jangan nang balasan. Anu, camuh ulun, anu, ulun jar kada kawa sembahyang, jar, anu, pikiran ulun banyak banar nang dipikirakan, jar. Kada, Tuhan tu kada perlu itunya, jangan dulu lah. Yang penting sembahyangnya dulu. Gawinya yang penting. Kalau misalnya, oh, ulun aja banyak banar permasalahan, kene, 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 ulun sembahyang kada husu jua, gitu. Kada ingat jua ulun, kada apa-apa ai. Nang penting gawi. Itu jangan alasan, itu jangan alasan. Kaya nang pahusuan kan itu ya, kada ada alasan itu. Ya kan? Kada apa-apa. Gawi, itu nang suruh gawinya. Nah. Membuat sembahyang tadi. Maka tiada gugur ia dengan sebab datang mani kemudiannya. Nah, ini kada menghilangakan kewajiban sembahyang meskipun datang sesuatu nang maulah kada wajib sembahyang. Adalah bandingnya, ini seperti perbandingannya, perbandingannya nih, kiasannya seperti barang yang jikalau binasa harta nisab, binasa hilang harta nang sampai senisab. Urang bisi harta, ya, urang bisi harta ini banih, ini lah misal banih, ya kah? Berapa belas tuh wajib bezakat banih itu, berapa belas? Berapa wajib? Berapa semalam? Berapa? 80-an lah. 80 belekan lah, 80 belekan lah. Nah, urang ni bahuma kolehan sudah 80 belek. Atau 100 gin supaya nyaman lah. Kolehan sudah 100 belek. Nah, sampai nisab berarti namanya. Harta nisab tuh sampai. Atau jakanya bisi amas. Berapa lah? 80-an lah. 70 berapa semalam? 77 graman lah. Ya, 77 graman ya, kaya hampir 80 gin lah. Sampai bisi duit, jakanya ditukarakan ka amas, kawa manukar amas nang 70 atau 80 gram. Maka kan wajib zakat nih. Bisi tabungan sampai segitu sudah. Kolehan banih sampai sudah 100 balek. Kemudian daripada sempurna tahunnya, imbah sampai satahun, jakanya duit anu 80 gram tadi, jakanya urang nang mangatan tu tuntung sudah mangatan, ya kah? Berarti dah tuntung sudah. Dan kemudian daripada dapat mengeluarkan zakatnya, maka bahwasanya kemudian daripada dapat mengeluarkan zakatnya, imbah tuntung kolehan 80 balek, imbah sampai ganap satahun memingkuti duit 80 juta, 80 gram nukar amas, sampai ini mingkuti duit itu sudah, mingkuti amas itu sampai sudah, tapi baluman lagi bajakat, balum. Kenapa kada kobaran, kebanyakan saruan masih nih, kada kobaran lagi bajakat, sakalinya hilang. Yang balum dijakati tadi, dicuntan maling, nyata banihnya 99 balek dicuntan maling. Sabaleknya ditinggali, pemantan nih pang bisa kan, sabalek ditinggali maling nih. Pemanisnya. Supaya jangan sangkal-sangkal banar ya. 70 gram bisi amas, duit sakawa nukar amas 80 gram. Sakalinya duit tadi dicuntan maling. Dicuntan maling duit tadi, dicuntan maling. Ditinggalinya 20 ribu lagi. Nah, ya kan. Maka bahwasanya zakatnya tiada gugur ia sebab binasa harta itu, maka tetap wajib bajakat. Kenapa guru nang dijakati jar? Maka duitnya hilang. Tiwas lambat. Tiwas lambat. Nah, itu tuh. Tiwas lambat. Sudah sampai dah, besoknya sampai dah, ngatam tuntung dah. Barasih. Kada tabarasih lagi. Kada taangkut-angkut lagi, jurai-jurai di pahumaan, banyu ulun harus kita maling, auzubillah ya kan. Nah, bagus nih lah. Bagus nih beingatan kita nah. Bila nang asa batagur lah, asa batagur, tapi kandaraan ulun jangan dicoba-coba kandaraan ulun lah. Ini kita di sini kalau yang kena tes pang guru nih jar. Ya kan, guru nang dijuntan ya kan. Ini anu bagus juga kayaknya. Bila bisi napa kah, banih kah napa kah, taandak di pelataran aja nih. Atau kandaraan kah taandak di pelataran aja. Kada kobaran lagi membawa naik. Nah, kandaraan kanapa kah, sepeda, picik nih. Picik. Wa kafa billahi wakila. Allah. Wa kafa billahi wakila, itu cukup lawan Tuhan wakila, urang nang tukang jaga. Cukup lawan Tuhan, lawan urang nang tukang jaga. Baca Allah berandam sambil dipikir. Sambil dipikir, sambil dipikir, sampai habis nafas. Insya Allah itu selamat, insya Allah. Jadi jangan tumpukan-tumpukan banyak nih di halaman nih. Kada tanaik lagi kan, kada kawa kobaran menjamur lah. Nah, jadi waktu maringkup itu kena lingkup, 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 lingkup. Nah, picik kena barangnya di mana kah, di ujung mana kah? Sambil hati itu, ulun serahkan Tuhan ai lawan pian, wa kafa billahi wa, cukup ulun lawan pian ja Tuhan ai basarah. Nah, Allah, lawan anu, apa nih? Inggih, lawan apa namanya nih? Jempol. Jempol. Allah. Insya Allah, kecuali urang itu bisi kajian kawa maangkat gunung, mau taangkat jua pun kita tuh. Nah, makanya kita kan bergerak kendaraan kita, tapi kan dari rumah jangan dicoba-coba tadi. Coba juga ini paling gurunya, ada mau bilang gitu kan. Jadi bacaan pamungkasan. Wa kafa billahi wakila. Allah. Insya Allah gitu. Insya Allah, insya Allah. Tapi hatinya tadi mainkan, hatinya tadi. Itu jua bacaannya. Insya Allah. Bila hilang jua, bila hilang jua, lain bala jua. Bila hilang, lain bala. Bila mau hilang jua lah, sudah jua basarah lawan Tuhan nih. Hilang jua, itu lain lagi. Lain bala. Nasib ya. Itu lain, lain bala, lain. Itu tuh, insya Allah sesuatu nang sabar aja, tak entah meninggikan derajat kah, apa napa, pokoknya itu lain bala. Itu cuman surat cinta dari Tuhan aja. Insya Allah tahan. Tahan, insya Allah. Insyaallah kada. Insyaallah kada. Allah. Kalau ya kan pina kandaraan pina banyak lah. Anu gitu lah. Dibuat di dalam gudang, kada muat lagi jua gudangnya, kan hibak di halam di pelataran sudah nih. Urang ini jua tarus urang kandaraan pada tahu. Nah, sambil ya kah, sambil picikan kok. Wa kafa billah. Tapi ingatakan, wa kafa billah tuh hati tuh ingat, ulun sarahakan Tuhannya lawan pian, wa kafa billahi wakila. Allah. Insyaallah. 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 Bila hilang jua nasib tadi tu lah. Tapi lain bala, bila hilang lain bala. Lain bala. Pang tahan, tahan, hadang tu tahan, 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 tahan. Karena bahwasanya dia telah diperoleh. Tadi lah. Tadi. Nah, kada hilang tuh, apa namanya, kewajiban jakatnya tuh kada hilang. Kada hilang. Tetap wajib membayar. Bapak nggak, Pak Guru, bayar, ganti ini tuh. Ganti. Maka tinggal sambalih ya. Utang jakatnya itu berapa tuh sudah tuh? 9, 10 kan, sambalih ada sudah. Jadi 9 balih lagi membayari jakatnya aja. Ya kan? Nukar ai 9 balih. Salah seorang pang basampai lambat. Perlu jua nih ya kan, perlu jua diperhatiakan nang bahuma-bahuma ya kan. Bagus. Berarti bakal kada bayari. Oh, bisa dikodok ya kan, bisa dikodok. Lawan nih, perlu nih, perlu banar nang bahuma-bahuma ya kan, diperhatiakan banar, perhatiakan banar. Apa gugur iya sebab binasa harta itu. Dan tiada disyaratkan, kadada disyaratkan, artinya kada perlu lah, tiada disyaratkan berarti kada perlu memperoleh masa, memperoleh waktu yang meluluskan akan qadar taharah. Kada perlu ada waktu gasan inya baudu tu kada perlu. Mah guru 2 menit tu guru aja baudu kada sampat. Kada perlu baudu tu kada perlu dihitung. Nang penting sumbahyang haja nang dihitung. 2 menit tu sampat ampat rakaat. Nah, ini pian catat di sini kah, li'annahu yumkinu taqdimuhu. Li'annahu yumkinu taqdimuhu. Li'annahu yumkinuhu taqdimuhu. Li'annahu yumkinuhu taqdimuhu. Karena bahwasanya memungkinkan lawan inya mendahulukan. Karena kalau masalah baudu itu kawa aja badahulu. Ya kan? Kada kawa, kawa aja badahulu. Nah, jadi asa ada 2 menit aja deh. Ya kan? Melainkan toharoh yang tiada soh mendahulukan dia daripada waktu. Nah, kacuali baudu urang nang kada kawa, anu, bila kada masuk waktu. Seperti tayamum. Nah, kacuali inya sumbahyangnya inya lawan pakai tayamum. Ulun guru ai kada kawa jar ulun jar, anu, kada kawa kana banyu. Bila kana banyu ulun jar dokter mati. Atau bila kana banyu jar dokter ulun anu satruk nih bila kana banyu. Jadi ulun kada kawa guru ai jar wudu. Jadi ulun salang batayamum. Nah, habis itu nih, habis itu ya kah, anu, ngeng sampai hanyar 2 menit haru kegilaan urang tadi. Nang kada kawa wudu tadi. Nah, 2 menit itu kan, ya kah, cukup gasan sumbahyang aja. Sedangkan inya ini salang baudunya memakai tayamum. Nah, karena kada mayu nih. Nah, maka kada wajib inya mengqada itu. Ya kah? Kenapa bila salang batayamumnya, misalkan perlu 3 menit, sedangkan ini hanya 2 menit aja gila inya. Nah, kada wajib mengqada lawan inya. Karena inya baudunya salang masuk waktu pang inya. Kada kawa dulu inya, ya kah? Nah, tayamum, ya kah? Dan wudu orang yang senantiasa hadas atau baudunya urang nang senantiasa hadas, nang kada baampihan bahadas. Urang nang kana selisil baul, ya kah? Selisil baul. Kada mun selisil mani itu kada, selisil baul aja ya. Baul. Atau orang istihadah. Nah, itu paksa am. Anu ditambahi pulang samenit gasan baudu atau batayamum. Anggap samenit lah misalnya. Anggap 3 menit lah. Nah. Maka terdapat tiada daripada mensyaratkan masa yang meluluskan dia. Maka kada kawa am. Mau kada mau ai harus disyaratkan limpat waktu gasan inya batayamum dan sumbahyang. Harus limpat waktu gasan inya baudu dan sumbahyang. Nah, sudah lah. Jadi kaya itu kan penting banar basumbahyang lah. Padahal gila urang ini lah. Tapi bakas gilanya ini imbah masuk waktu wajib kena dibayari bila ingat, bila sadar. Allah. Allah Akbar. Jadi mudahan, mudahan banyak kita juriat kita, mudahan termasuk untuk mementingkan sumbahyang, mudahan. Maka akhir zaman ini itu pang. Akhir zaman ini, generasi-generasi akhir zaman ini, ya kah, apa, antuha wina bisa urang-urangnya anu apa, adha'us shalah, orang-orangnya mahawai lawan sumbahyang. Generasi akhir zaman ini banyak nang kaya itu, banyak kada terperhatiakan malah sumbahyang, banyak kada terperhatiakan. Kalau masalah mangaji, wah, iya aja pang, masalah nang sifat 20 dan nang lain-lain itu ya mulai kaya iya banar, tapi sumbahyangnya kada. Wah, ini sumbahyangnya parah. Nah, sudah. Adapun jika didapatnya yang dahulu daripada datang masa itu tiada meluluskan ia akan qadar sumbahyang, maka tiadalah wajib atasnya mengqadar sumbahyang itu. Apabila kada sampat sumbahyang, hanyar ngeng, tanggila jadinya, nah, kada wajib inya sumbahyang. Kada wajib inya mengerjakan, kada sampat jua sumbahyang, jakanya kada gila atau kada sampat jua sumbahyang. Dan wajib pula atasnya, atasnya inilah, atasnya urang nang imbah masuk waktu datang mani. Itu berarti itulah atasnya itu, atas urang yang anu masuk waktu, habis itu datang mani. Imbah masuk waktu hanyar datang mani. Nah, wajib pulang lawan inya mengqadha sumbahyang yang dahulunya. Nah, wajib jua lawan inya mengqadha sumbahyang yang dahulunya. Dahulunya itu nang sebelumnya, dengan syarat jika patut ia dijamakkan sertanya lagi didapatnya pula daripada waktu qadar yang meluluskan dia. Nah, inya ni masuknya ni ngeng juhur, gila. Gila, lah ngeng juhur gila. Nah, karena belum tuntung lagi lah, karena kita baca anu misalnya kan ada di bawah ya lah. Pada misal lah. Nah, adapun jika tiada patut ia dijamakkan sertanya, atau tiada didapatnya daripada waktu qadar yang meluluskan dia, tiadalah wajib atasnya mengqadha sumbahyang itu, hanya wajib atasnya mengqadha sumbahyang yang ampunnya waktu jua, dan hanya saja tiada wajib atasnya sumbahyang yang kemudiannya, dan jika patut ia dijamakkan sertanya lagi diperoleh daripada masa qadar yang meluluskan dia sekalipun. Karena waktu sumbahyang pertama tiada patut ia bagi sumbahyang kedua, melainkan apabila disumbahyangkannya akan keduanya dengan jama. Dan waktu sumbahyang yang kedua patut ia bagi sumbahyang yang pertama atas itlak, atas secara mutlak. Misalnya kaya ini. Jikalau gila umpamanya perempuan di dalam waktu zuhur sakali. Bebinian ini beluman juhur tu sudah gila. Ya kan? Beluman juhur sudah gila. Beluman juhur sudah gila. Dan sembuh ia daripada gilanya pada akhirnya. Sakalinya di akhir waktu juhur, di akhir waktu juhur. Ya kah? Aro baik. Ya kah? Di akhir waktu juhur baik. Maka kemudian daripada masuk waktu asar, ya kah? Baik gila, kada sampat lawas, masuk asar. Nah, kada sampat lawas imbah masuk asar, maka kemudian daripada masuk waktu asar, datanglah atasnya haid, harau haid pulang inya. Juhur gila lo nih, gila. Parak habis, parak asar, baik, kada sampat lawas, masuk asar, kada sampat lawas, harau haid pulang. Nah, itu tuh. Maka ditilik, nah, kaya apa nih? Maka dilihat, jika ada datangnya itu kemudian daripada lalu daripada waktu qadar yang meluluskan sembahyang asar jua, maka yaitu qadar ampat rakaat jika ada ia mukim, atau qadar dua rakaat jika ada ia musafir, niscaya tiada wajib atasnya melainkan sembahyang asar jua. Apabila di akhir waktu juhur itu kada sampat mangarjakan sumbahyang nang ampat rakaat ni, kada sampat. Siapa? Kada sampat. Inggan istilahnya dua rakaat aja jua. Satangah lah. Habis itu masuk waktu juhur, waktu asar. Nah, asarnya tadi sampat dua rakaat aja jua pulang. Jadi ampat rakaat haid pulang nih. Nah, maka kena nang wajib digawinya sumbahyang asar aja. Dan jika ada datangnya itu kemudian daripada lalu daripadanya qadar yang meluluskan sumbahyang duhur dan asar, yaitu qadar delapan rakaat jika ada ia mukim, atau qadar ampat rakaat jika ada ia musafir. Tapi bila sampat delapan rakaat, berarti berapa menit tuh? 4 menit lah. Ya, atau 5 menit nih. Niscaya wajib atasnya mengqadha dua sumbahyang itu, nah, maka kada duanya. Duhur lawan asar. Dan jika ada taharah itu umpama tayamum daripada barang yang tiada sah mendahulukan dia daripada waktu, maka disyaratkan pula daripada waktu qadar yang meluluskan dia. Tambah lawan bila urang nang inya perlu batayamum lawan perlu baudu bila masuk waktu, nah, tambah semenit misalnya pulang. Jadi 5 menit. Nah, bila 5 menit, ya kah ada sampat namuni waktu juhur lawan asar, nah, maka wajib mengqadha sembahyang juhur dan asar. Tapi bila kada sampat, ya kada perlu. Kada perlu ya. Syahdan, diketahui daripada perkataan yang telah dahulu pada masalah hilang mani dan daripada misal yang tersebut itu, yang tadi, masalah nang hanyar tadi, bahwasanya tempat wajib sumbahyang yang dahulunya di sini dengan syarat yang tersebut itu jika ada atasnya mani di dalam waktu. Bila nang maninya itu datang di dalam waktu. Adapun jika tiada ada atasnya mani di dalam waktu itu, dan diperbuatnya akan sumbahyang yang di dalam waktu itu, misalkan kaini pang, ngeng masuk waktu, digawinya sumbahyang. Kada terdapat mani lagi nih, masuk waktu digawinya sumbahyang. Bila tuntung inya sumbahyang, tiadalah wajib atasnya mengqadha dia. Kada perlu diqadha lagi. Karena bahwasanya telah diperbuatnya akan dia di dalam ketika sunyi ia daripada mani. Di dalam itu, di dalam waktu ketika sunyi ia daripada mani. Kada perlu. Kada gila lagi digawinya sudah. Kada apa-apa lagi. Dan jika umpamanya tiada diperbuatnya akan dia karena ujur, misalkan inya kada tagawi ada ujur atau lainnya, wajib atasnya mengqadha dia atas itlak. Tapi bila kada digawinya karena ujur kah, napa kah, haur napa kah kada tagawi sampai datang mani, nah, maka wajib diqadhanya. Sama ada patut ia dijamakkan sertanya atau tiada. Dan sama ada diperoleh daripada masa qadar yang meluluskan dia atau tiada. Kan inya jua nang kada gawi pang, salah inya pang nang kada gawi, ujur jua pang padahal. Datang, hanyar datang mani, nah, tetap wajib diqadhanya. Kaya itu lah. Jadi kesimpulannya semalam, kesimpulannya kaya ini ja. Pokoknya apabila sampat terlalui waktu sumbahyang, inya kada sawat menggawi sumbahyang, habis datang sesuatu nang maulah kada wajib sumbahyang, maka tetap kena wajib diqadhanya. Diqadhanya. Nah, apabila, apa namanya, hilang maninya itu di waktu yang kedua, maka wajib mengqadha waktu yang pertama dan yang kedua. Datang semalam, bila hilang nih, hilang manik lah, bukan datang manik lain, ini hilang. Bila hilang manik di waktu asar, sampat sumbahyang asar nih, nah maka wajib jua lawan juhurnya wajib. Tapi bila datang maniknya itu di waktu juhur, datang maniknya di waktu juhur, nah itu kada perlu kena anu lawan sumbahyang asar, kada perlu. Misalkan di waktu datang maniknya ini di waktu juhur sampat 2 menit aja nih masuk waktu juhur atau 10 menit masuk waktu juhur sudah kada tagawi lagi inya sumbahyang, hanyar datang manik, ya kah? Nah ini yang wajib diqadha cuman waktu juhurnya aja, asar kada perlu. Karena apa? Karena waktu juhur, bila masuk waktu juhur, waktu juhur itu lain pada waktu asar. Tetapi bila waktu asar sama aja lawan waktu juhur. Jadi bila datang manik lawan hilang manik beda lah. Datang manik di waktu juhur, datang manik di waktu juhur. Ya kah? Sedangkan ini termasuk orang yang wajib mengqadha, ya kah? Nah, nang digawinya cuman juhur aja kena diqadha, asarnya kada apa, karena asarnya belum masuk pang lagi. Tetapi bila hilang manik, hilang manik, hilang maniknya di waktu asar, nah maka wajib mengqadha lawan sembahyang juhur. Oh, guru, mohon guru lah. Kalau misalnya datang maniknya di waktu asar, Bang. Datang maniknya di waktu asar. Asar. Padahal dia sempat mengerjakan asar tuh, cuman ditundanya. Iya. Itu inya wajib kalau mengqadha asar tuh. Wajib. Diqadhanya jua lah juhurnya. Bila kada tagawi juhurnya. Oh iya. Wajib. Iya. Bila kada tagawi. Bila sudah digawi. Oh, iya. Kada perlu, kada perlu. Iya, ini masalah makanya nanti kena julung di bawah nih contohnya. Soalnya secara akal kita, bila sudah limpat ke waktu asar, ya lah, itu berarti juhurnya sudah digawi. Nah, iya. Lain halnya nang contohnya dicontohkan Datu. Ya kah? Beluman masuk waktu juhur, gila inya. Berarti wajib lah sembahyang juhur? Wajib. Beluman juhur gila, jam 11 gila. Wajib lah sembahyang juhur? Kada wajib. Kada wajib lah. Ya, karena Beluman juhur. Nah, jam 11 gila, masuklah juhur. Kada wajib lah sembahyang juhur? Nah, sakalinya di akhir waktu juhur, ampih gila. Tapi di akhir waktu juhur itu, jakanya 4 rakaat itu yang 2 menit tadi. Ya, sampat nih menggawi sumbahyang 2 menit tadi kan 4 rakaat lah. Nah, baluman habis waktu juhur, ya kah? Ampihlah inya gila. Ampih gila, samanit berlalu. Handak mamarai 2 menit harum masuk waktu asar. Nah, berarti samanit di waktu juhur, samanitnya sudah masuk waktu asar. Apabila kaya ngitu, bila kaya ngitu, nah, maka nang wajib kena cuman sumbahyang asarnya aja. Karena juhur kada sampat. Waktunya itu cuman sampat mengerjakan sumbahyang asar aja. Tapi jakanya anu antara juhur lawan asar itu tadi di waktunya itu sampat, jakanya urang sumbahyang 4 rakaat, 4 rakaat itu sampat tuntung digawinya, berarti 8 rakaat nih, 8 rakaat berapa menit tadi kita maanggap? 4, nah, 4, nah. Di waktu asar, di waktu juhur 2 menit, di waktu asar 2 menit, ya kan? Habis itu gila pulang. Nah, maka sumbahyang juhur lawan sumbahyang asarnya wajib diqadha. Itu tuh. Ya lah. Kalau ini sedikit anu, sedikit nang wajib mengqadha sumbahyang sebelumnya bila datang maniknya di waktu asar, ini bila juhurnya tadi tuh kada sawat tegawi. Misalnya pang, apa namanya, masuk waktu juhur misalnya kan. Masuk waktu juhur. Langsung digawinya oleh perempuan tuh, langsung wudu, langsung sembahyang. Pas tahayat akhir, keluar haid, darah haid. Kan batal sembahyangnya tuh. Itu diqadha lah kena. Nah, diqadha. Diqadha lah. Karena inya bawudunya tadi di waktu duhur ya lah. Iya. Artinya kan ini ngeng langsung wudu. Wudu. Lah, habis ngeng langsung wudu, habis itu inya Sembahyang. Sumbahyang. Lah. Nah, ini tetap wajib, tapi kada sawat tuntung sumbahyangnya datang haid. Berarti batal sumbahyangnya ini lah. Nah, kada wajib lagi inya sumbahyang lah. Nah, ini wajib kah diqadha? Tetap wajib diqadha. Misalnya pang bawudunya sebelum masuk waktu. Nah, sebelumnya mas belum. Bawudu dulunya kan sebelum juhur. Inggih, hanyar Pas waktu jengir langsung sembahyang inya. Langsung sembahyang. Pas tahiyat akhir kalau ada haid, Inggih. Batalkan sembahyangnya tuh. Batal sembahyangnya. Diqadha. Inggih. Tetap diqadha sembahyangnya tuh. Kena. Bila ambil lagi kena. Nah, ini waktu inya mengerjakan sembahyang itu apabila waktunya itu istilahnya sembahyangnya itu lawan sunat-sunatnya. Ya lah, dikerjakannya lawan sunat-sunatnya pang. Habis am taumpat haid nih. Jakanya inya nang wajib-wajibnya aja. Sampat lah nih kan, gitu berarti masalahnya, guru lah. Oke. Nah, wajib kena diqadha. Oh iya. Seandainya untuk nang wajib-wajibnya aja ternyata kada sempat datang, kada wajib. Inya tadi jadi wajib mengqadhanya karena waktu itu jakanya nang wajib-wajibnya itu sampat. Ini sebenarnya bila ini lain pakai lawan gula lah. Ya kan? Lain kadang kan jakanya nang maulah kadang at-tahiyatul masuk kan gila. Kadang kan asa kada bila gila ya lah. Nang bisa tuh kan haid lah. Nah, inya urang haid ini jar, ini jar lah, jar bebinian kada ulun kan bisa jua merasakan jar. Ini jar bebinian itu tanggalnya itu inya tuh tahu. Lah, kisaran tanggal itu sebenarnya inya tahu. Ya lah, siklus haidnya itu inya tahu. Jadi sebenarnya bebinian itu apabila nang anu ini biasanya ini haid kan biasanya nah. Ya kan? Bila ngeng, nah itu minyak kawa tuh capat-capat ya sembahyang. Pun. Kada ja, kada jua pang nang wajib-wajibnya kan tadi di sikap-sikap ya menggawinya. Andaikan digawinya jua sudah tadi tu anu, tapi karena inya lawan sunat-sunat dan wudu-wudunya macam-macamnya, tanya tetap wajib jua kan. Karena lalu waktu nang sampat inya sumbahyang. Ini ulama tu jadi menegasakan banar kaya itu, bro. Karena dalam sumbahyang ini penting banar nah. Ini penting banar nah. Kalau pina tasalah kena kita nih, karena ini sampat pang tanggung jawab waktu gasan sumbahyang. Inya kan nang disuruh Tuhan tu, guru, asal nang wajib-wajibnya aja lo. Nah, masalah sunat-sunat tu kan kita banar aja handak supaya pahala kita tu batambah. Kan itu lo. Makanya ulama tu memerintah tapi Misalnya pang inya nih kan apa namanya masuk waktu juhur kan. Iya, iya. Inya sudah bewudu jua tadi sebelum juhur, langsung lalu dikerjakannya hanya serakaat. Iya. Kalau ada haid itu kan kada menyempati seluruh sembahyang. Iya. Itu kada wajib diqadha oleh hanya sarakaat. Antara inya sumbahyang lawan haid, antara masuk waktu lawan haid, itu tuh menuntungakan urang ajan kah? Kada, nang pas ajan langsung sembahyang ya. Oh, misal kayak ini nih. Artinya sembahyang wajib-wajibnya. Nah, wajib ya. Tapi kada, tapi seandainya mengqadha boleh lah. Misalnya handak baapik kisahnya nih. Iya. Apakah haramnya mengqadha tuh? Misalnya gitu. Tadi, guru. Kan sebenarnya kan kada wajib, kada wajib diqadha. Iya. Apakah mengqadha tuh sunat, apakah haram? Misalnya inya handak mengqadha jua nih kisahnya, Iya. Handak baapik kisahnya nih. Nah, kada tahu. Hamba jua, ya. Hamba jua. Sedangkan mengqadha di waktu haid lah. Ya lah, mengqadha di waktu haid kan semalam hukumnya nang paling kuat adalah haram. Waktu ada ngini kan masuk waktu nih, ya lah. Tapi kada sempat. Kada sempat. Kada tahu ulun jua. Kada tahu ulun jua, kada tahu. Ada lagi. Ini badan kan kayak itu ya kan. Perlu orangnya dikit, bila orangnya banyak kita kada kawa kayak itu. Ini. Jadi di ya menjelang nang sudah biasa makanya hari tinggal sekian jam-jam kayak ini. Jadi ini tuh tiap waktu kan ambil yang gerak tetap aja yang wajib-wajibnya aja terus apa jaga-jaga. Sebenarnya ya kada perlu nang wajib-wajib aja jua pang sebenarnya. Artinya tapi apabila beingat ai bebinian tuh bila ini nah di sekitaran ini biasanya haid, beingat ai sembahyang tuh jangan nang lambat. Kada perlu jua, wah ini kan haid tuh kan jauh. Kada perlu kayak itu. Kada perlu kayak itu kada. Iya. Tapi andaikan anu apa namanya digawinya sikap sampat tuntung, alhamdulillah kada perlu qada. Tapi bila digawinya sikap tapi alum inya menggawinya sampat datang nah bayar ya kena. Berarti kan ada wajib qada tadi pas nang rakaat pertama lah misalnya langsung aja nih rakaat pertama keluar darah haid. Wajib qada lah ini. Tapi sebenarnya kayak ini lah, ini sebenarnya dulu lah kita bicara hukum ya lah. Tapi sebenarnya kalau real dan faktanya urang tuh pasti nuntungakan ajan jua dulu biasanya hanyar sembahyang kan. Iya, iya. Ini realnya lah, Iya. Realnya, realnya. Tapi hukum bila kita tolabah kan perlu kita kaji. Iya. Tapi realnya, realnya biasanya nuntungakan ajan jua dulu biasanya. Yalah. Ajan jua tuh, ajan jua. Anu, nah maka itu tuh urang sekolah. Karena ada nama ada gitu. Dulu kan orang mendengar di rumah. Udah dulu pada aja. Abang terkadang tuh sudah sumbahyang aja jua di Al-Karomah kada mati-mati jua mikrofonnya. Apa radionya. Faslun, pada menyatakan azan dan iqamat, artinya bang dan iqamat. Nah, ini pula kita tuntung masalah bagaimana cara mengqada sembahyang nang tertinggal napa-napa, itulah. Ini sambungannya pulang. Sambungannya pulang masalah ajan dan iqamat. Ajan dan bang gitu. Bang, bang besar lawan qomat. Bang kecil ada bang besar lawan qomat. Bermula arti adzan pada lugat yaitu i'lam. Arti adzan itu kalau dari segi bahasa artinya memberitahu. Jadi adzan itu artinya memberitahu kalau dari segi bahasa. Memberitahu akan suatu, memberitahu napa kah? Itu adzan namanya ya kah? Adzan. Sama ada ia waktu sembahyang atau lainnya. Itu secara bahasa. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa adzanun minallahi wa rasulih." Artinya memberitahu atau pemberitahuan daripada Allah dan pesuruhnya. Jadi arti adzan itu artinya kalau menurut bahasa itu pemberitahu, memberitahu, memberitahu. Dan artinya pada syara, namun arti adzan menurut agama, menurut agama, dzikrun makhsusun yu'lamu bihi waqtus sholatil mafrudhati. Artinya, arti adzan zikir yang ditentukan, zikir, tapi zikirnya khusus. Ya kan? Yang diketahui dengan dia waktu sumbahyang fardu, yang mana bila zikir itu disambat urang, nah ini memberitahu lawan kita bahwa waktu sumbahyang itu sampai. Ini menurut asalnya, menurut asalnya kan kayak itu, tapi kan sebenarnya yang namanya azan itu kada mesti memberitahu waktu sumbahyang, bisa aja kan azan jakanya wadah kita di sini handak mengubur mayit, azan, ya, kaapian, azan. Atau bila pina ada nang pina mauk banar, pina pusang banar bisi kawan itu azanakan. Kalau pina bisi kawan pina sedih, ya kan, bini tatalak tiga, bini nih tatalak tiga, handak bebulikan, dikawinakan handak lawan urang, ya kada patuh. Ngalih masalahnya, dijulungnya lawan kawan, aruh rikit lawan kawan, kada mau pisah lagi lawan kawan, sayang banar bini sorang lawan kawan. Lalu mau kaya apa lah, mau taungut, taungut. Nah, itu bila terdapat orang kaya paraki, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allah. Ajanakan di talinganya. Karena itu menghilangkan kegalauan. Atau bila kakanakan, bila kakanakan pina ngaca banar tuh, bacanya kada usah banyak-banyak kakanakan. Guru, anak ulun, guru, nya pina games, games macam-macam guru, lawannya kan. Napa ya guru bacanya? Kawa. Bisiki di talinganya, ajanakan, tapi jangan nyaring lah. Jangan nyaring, ketahuan orang kena bacaannya. Sunging pulang ya. Atau misalkan anu apa, bisi binatang kah, binatangnya nang pina hamuk banar, pina gagah banar. Nah, tu ajanakan ai, ajanakan Allahu Akbar. Itu aja. Jadi ajan tu sebenarnya kada handak sembahyang aja. Ya kan? Berarti kebanyakannya kaapian kan sunat jua kan. Bila kaapian tu sunat jua diajanakan. Tetapi batilanjangnya kan ada. Iya, ajannya aja. Iya. Ada kita orang kampung ni lawan batilanjang-tilanjangnya ya kan. Jadi batilanjangnya tu nah itu artinya antara ibadat lawan adat nang salah tu dipisahain itu ya kan. Ini tentang batilanjang ja maka jakanya batilanjang wara ini sudah batilanjang tang ajan ja pulang. Nah, ini nang kayanya nih jadi Jar mama, rajin bapaling ya. Ini apa? Cuman ada nih laki-laki mama nih ada. Iya kan udah bapaling ya. Tadi urut betul betul batilanjang nih. Jadi kayak itu adalah anu yang namanya ajan itu adalah zikir, zikirnya khusus. Biasanya atau aslinya digunakan orang untuk memadahkan waktu sembahyang. Tapi selain itu bisa ai jua, bisa ai jua. Karena di dalam anu kitab lain tu guru ai, zikrun makhsusun yu'lamu bihi asolatan. Asalnya yu'lamu bihi pada asalnya ya kah waktu sholat. Asalnya kayak itu. Tapi bisa aja kada ya kan. Dan arti iqamat pada lugat, nah, atau kalau iqamat, iqamat itu kalau dari bahasa maknanya mendirikan. Jadi iqamat itu artinya mendirikan. Apa? Mendirikan. Dan artinya pada syarak, namun kalau di dalam agama, iqamat itu diartikan zikrun makhsusun ya'ti bayanuhu. Artinya zikir yang ditentukan, yang lagi akan datang kenyataannya. Apa zikrun makhsusun, bacaan nang khusus. Nah, kena di sini ada yang kita dijelasakan kena. Dan dinamai zikir itu dengan iqamat karena bahwasanya ia mendirikan kepada sumbahyang. Kenapa jadi zikir itu disambat iqamat? Kan zikir nih, bacaan nih, kenapa jadi disambut iqamat? Sedangkan iqamat itu kan kalau dari bahasa artinya mendirikan. Apa, di mana anunya? Apa kalau bahasa wahininya? Kolerasinya di mana? Anu kaitannya di mana? Badiri lawan jikir kan kait-kait nih. Kenapa jikir itu disambat badiri? Kenapa? Kalau jakanya bahasa macam, oh karena jikir itu bila disambat itu urang badirian handak sumbahyang. Nah, itu iqamah itu disambat jikir. Bagus tuh. Bermula asal. Nah, asal itu maknanya nyatakan dalil gitu lah. Nyatakan asal itu bila di dalam fikih maknanya dalil. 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 Bermula dalil, jadi asal itu dalam fikih maknanya dalil. Bermula dalil pada bang dan iqamat, dalil adanya ajan dan adanya qomat dahulu daripada ijma, sebelum kesepakatan ulama bahwa ajan dan iqamat itu adalah hukumnya sunnah, itu sebelumnya napa? Yaitu firman Allah Ta'ala, firman Tuhan. Jadi kayak itu sebenarnya guru ai. Jadi Quran, hadis, hanya ijma nih. Apabila sudah ijma, bila sudah ijma, ijma tu pang dipakai sudah. Ya kah? Artinya itu nyata sudah bila ijma itu Quran dan hadis itu sudah pasti dah. Nah, kayak itu. Jadi sebelum adanya ijma, dalil adzan dan iqamat itu hukumnya sunat apa? Quran. Quran, Quran. Ini sebenarnya isyarat, Guru ai. Sebenarnya isyarat bagi kita nang mangaji fikih itu sebenarnya isyarat. Ijma, apabila sudah paguruan tu mamadahkan kaini, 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 sudah kada usah lagi gin nang kisah handak baharat-harat nang batakun di mana yo guru dalilnya itu yo. Bila guru kita ni manyuruh, guru kita mencontohakan maulidan, peringatan maulid, maadakan haul-haulan, itu guru kita menyuruh kan nih. Nah, itu kada usah gin nang kisah balantih-lantih batakun di mana yo guru dalilnya. Apa? Kada usah lagi, Guru ai. Karena ijma itu bila sudah ijma ya udah. Makanya yang dipakai, Guru ai, karena bila nang kita debat lah, kita debat, anu, yang dipakai itu bila ijma itu pang terkuat dah. Apa? Karena bila sudah ijma itu pasti Quran dan hadis sudah ada sudah itu. Jadi yang timbul itu adalah ijma itu maksudnya anu dan dalil adzan dan iqamat sebelum ijma. Sebelum ijma ada Quran dan hadisnya. Tapi bila sudah ijma ulama, ijma itu gin disambat udah dah, dah, dah. Sepakatan ulama itu sampai itu isyarat jua. Ingatakan bagi kita nang belajar fikih, ya kah? Apabila guru-guru kita nang urangnya tu kada bataha, bapaling daripada Quran dan hadis, bila guru kita tu menyuruh, ya udah, sami'na wa ata'na, kada usah lagi nang kisah batakun mana guru dalilnya. Kada usah. Su'ul adab kena kita. Yang ingat kita guru kisah ulama ni, nya ulama lah, ulama kada guguruan kada. Sebujur ulama, ujar sidin, ya kah? Syarbud dukhan, dukhan jar. Al-qahwah lima syuribalah. Minum kopi tergantung niat ikam apa handak minum ja kopi. Insya Allah kabul. Itu ulama tokoh nih. Ulama nang dasar bujur-bujur ulama baucap al-qahwah lima syuribalah. Minum ja kopi tergantung niat ikam. Jadi ada urang, urang ini ya kan, karena ilmunya ilmu johir, ya kan, ada urang nang ahli sudah masalah Quran dan hadis baucap kaya itu, masih mahual. Di mana ada al-qahwah lima syuribalah? Nang ada itu ma'u zamzama lima syuribalah. Nang ada itu banyu Zamzam tagantung niat. Bila banyu kopi tagantung niat, itu kadada dalilnya, itu kadada hadisnya. Di mana pian mamadahakan bahwa al-qahwah lima syuribalah? Di mana? Jadi ujar sidin, oh, handak batakun dalilnya apa ikam? Apa? Ikam adalah terdapat hadis innamal a'malu binniyat adalah? Iya, ada ai. Ya kan, bahwasanya amal itu tergantung niat. Nah, jadi ujar sidin, al-qahwah, syurbul qahwah itu minal a'mal. Minum kopi itu termasuk amal. Bila amal tergantung niat, berarti minum kopi tergantung niat berarti. Nah, itu sebenarnya jadi ijma itu tertinggi itu. Jadi kita bila bisa sudah bisi paguruan, paguruan kita tu urangnya dasar kada malapas lawan Quran dan hadis, ya kan? Bila sidin baucap kada usah gin sok nang kisah batakun di mana guru dalilnya? Di maulidan tu di mana guru dalilnya? Ya kan? Wa may yusyabih abah fama zalam. Barang siapa menuruti paguruan, fama zalam, hukumnya kada salah. Wa may yusyabih abah fama zalam. Fatasyabbahu illam takunu mithlahum, inna tasyabbaha birrijal falah. Falah. Itu bila dasar ulama tadi lah, dasar ulama. Mun yang dasar ulama, guru yang dasar ulama, dasar bujur-bujur ulama, gerak dan diam pun urang gin. Gerak dan diam pun urang gin. Mun ingat pian arwah Guru Sujadi nang tu bakisah ya kan. Sidin pernah jar sidin baelang lawan wadah arwah guru, ya kan. Habis tu guru ni mahadapi tamu, nah, tangan guru tu jar sidin sampai sambil kulai-kulai lawan pulpen ni. Apa? Han, arwah Guru Sungai Jingah itu sampai sedetail itu nah. Menyerap lawan gawian guru. Ada kita, aku tadi baelang wadah guru, guru sambil baapa ya? Tahu lah baapa sidin belajar. Makanya orang-orang soleh itu terkadang guru gawian pengguruannya nih, ya kah? Itu detail benar nih, anunya, apa namanya, di utaknya ini detail benar nih. Nurutinya detail benar. Sampai terkadang gaya bepander. Ya kah? Gaya bepander itu ya anunya gin urang turuti ya. Bila nang dasar barokok aja melingkuti rokoknya gin urang turuti. Ya kan modelnya tuh. Modelnya ya kan. Sampai ke isapan-isapannya nuruti terkadang urang. Nah, itu dia. Kenapa? Bila tadi dasar ulama lah, dasar ulama lah. Artinya gawian urang nang dasar gerak-geriknya itu nang kada lepas daripada Quran dan hadis. Bila sudah sidin itu nang bocah, makanya sama ini ya kan. Bila sudah ijma ulama, ya udah. Ini karena pasti sudah Quran dan hadis. Nah, dalil adzan dan qomat sebelum ijma ulama firman Allah Ta'ala, "Idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah." Min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillah. Artinya apabila dibangkan karena sumbahyang pada hari Jumat, apabila dipanggil, dikiau atau diadzankan untuk melaksanakan sumbahyang Jumat, maka pergilah kamu kepada zikrullah, yakni sumbahyang. Apabila sudah adzan hari Jumat itu tinggal, tinggal, tinggalakan. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalilnya pulang, "Idza hadaratis sholatu falyu'adzin lakum ahadukum." Artinya, apabila hadir waktu sumbahyang, maka hendaklah bang bagi kamu seorang daripada kamu. Bila sudah sampai waktu sumbahyang, bila handak sumbahyangan, bang dulu. Bang dulu, bang. Itulah meriwayatkan akan dia Bukhari dan Muslim. Dan tersebut di dalam hadis Abi Daud dengan isnad yang sahih. Dengan isnad yang sahih. Dengan isnad yang sahih. Kenapa lagi? Dengan isnad yang sahih. Ada nang yang, tapi ini jangan diapa-apai lah, jangan diapa-apai. Ya kan? Tulisannya jangan diapa-apai. Padahal kalau isnad itu, isnad itu artinya membacakan sanad tuh isnad. Ya kan? Ya, kayaknya kayak ini lah. Bila nama guru nang meriwayatkan hadis lawan kita, sidin, bila sidin aja sorangan, sidin itu disebut rawi namanya. Guru sidin itu disebut rawi. Tapi bila nama-nama sidin itu kita tulis, kita kumpulakan di kertas, namanya sanad. Bila kita bacaakan urang-urangnya tadi, itu namanya isnad. Isnad namanya. Bila kumpulan sanad-sanad dinamakan musnad. Itu istilah bahasa ya, istilah bahasa. Jadi bisa jua pang sini isnad bimakna sanad. Yang sahih, sanadnya sahih daripada Abdullah anak Zaid anak Abdi Rabbih. Abdi Rabbih. Jadi ada hadis, hadisnya sahih yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, maka sidin mengambil daripada Abdullah ibnu Zaidin ibni Abdi Rabbih. Nah, baguslah Abdi Rabbih, hamba Tuhannya. Hamba Tuhannya. Nama kai sidin nih. Jadi Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbih. Nah, sidin ini termasuk sahabat Nabi lah. Abdullah bin Zaid bin Abdi Rabbih ini termasuk sahabat Nabi. Sahabat Nabi. Dan sidin ini, ya, nah, pian catat sedikit ya lah. Qila, qila annahu atau innahu boleh. Bila anna berarti menempati naibul fa'il. Bila inna berarti sesudah qaul namanya. Innahu atau annahu lamma matan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qala. Manakala wafat oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, pernah dikisahkan urang, Abdullah bin Zaid ini ketika Rasulullah wafat, ketika Nabi Muhammad wafat, qala, sidin berdoa. Qala, ujar sidin, Allahumma a'mini, Allahumma i'mini. Ya kah? Hatta la ara syai'an ba'dahu. Sidin berdoa, "Ya Allah, butakan aja Tuhan ai mata ulun ini. Ya Allah, butakan aja mata ulun." Imbah Rasulullah wafat, sidin berdoa, "Ya Allah, mata ulun ini butakan aja Tuhan ai, butakan aja. Supaya ulun ini kada ada melihat nang lain lagi, supaya nang di utak ulun ini, nang ulun kenang ini hanya cuman muhanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Butakan aja Tuhan ai." Nah, ini sama lah doa siapa, doa siapa nih? Anaknya siapa yang terkenal yang bebinian siapa? Habib, anaknya Habib Soleh bin Muhsin. Tanggul ya kada nang bebinian. Wah, mata sidin itu buta. Karena di antara doa sidin itu jar ya kah, jar sidin berdoa kayaknya ya kah, ya anu bila ulun nah Rasulullah sudah yaqazatan lawan pian butakan ja mata ulun. Bila ulun ini sudah yaqazatan lawan pian butakan ja mata ulun, butakannya kada perlu lagi ulun supaya nang di terakhir ulun lihat tuh hanya muha pian aja. Makanya kabul doa sidin. Bebinian anaknya Habib Soleh bin Muhsin Tanggul. Buta mata sidin. Nah, fa'umiya min sa'atihi. Semuanya deh. Fa'umiya min sa'atihi. Maka dibutakan orang min sa'ati waktu itu jua. Nah, situ sini kabul doa langsung sidin buta. Mudah-mudahan kita mendengar, mudahan kita anu jangan sampai diwafatkan oleh Tuhan, mudahan maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita nikmat bermimpi lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yaqazatan wa manaman, mudahan, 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 mudahan. Anu nang ironis kayaknya kita, yuk. Anu kita terakhir berdoa bermimpi lawan Nabi tuh bila yuk? Kita terakhir berdoa, terakhir berdoa supaya bermimpi lawan Nabi ini bila kita terakhir berdoa? Tahun berapa kita pernah berdoa? Mudah-mudahan pernah mimpi lawan Nabi. Kada ingat kita berdoa. Kada ingat kita berdoa, penting banar ya, penting banar. Mudahan kita barataan jangan dimatikan Tuhan kecuali bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan. Abdullah bin Zaid apa anu Rasulullah bukan macam buta ya. Nah, ia berkata, ujar sidin, tatkala menyuruhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan naqus. Naqus itu apa? Naqus itu lonceng. Naqus itu lonceng. Bila nang dari besi itu lonceng. Bila nang dari kayu itu apa? Apa kelontong kah? Kantongan ya. Tong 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 tong. Nang di pos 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 tuh ya. Nah, ini kan kisahnya kayak inilah Rasulullah tuh kan. Padahal berataan tuh bila jar Nabi anut, anut, anut berarti. Rasulullah tuh bila jar Nabi anut berataan tuh pasti gawi. Tapi sehebat-hebatnya Rasulullah, seluar biasanya Rasulullah, bila ada sesuatu tuh kada mau Nabi mau utamakan pendapat seorang tuh kada mau. Pasti dibawai Nabi ngumpul. Maka imbah tabangun Masjidin Nabawi, kaytu tadi, imbah tabangun sudah masjid, ya kah? Nah, handak sumbahyang berjamaah. Nah, jadi kumpul jar Nabi, kumpul, kita kumpul. Nih, supaya kita nih beimbai sumbahyangnya berjamaah, nah kaya apa kita ngumpulakan orang nih, kaya apa? Padahal guru ai, kalau waktu kita membaca kitab tentang Isra dan Mi'raj, ya kan? Itu Rasulullah tuh sudah ada kisah, sudah ada kisah azan dah waktu Nabi sumbahyang di Baitul Maqdis itu kan, waktu Nabi jadi imam sudah ada nang azan itu. Nabi itu sudah tahu bahwa mangiau urang sumbahyang tuh kena ini bacaannya sudah tahu Nabi tuh. Ya kan? Tapi kada mau Nabi langsung anu jar Nabi. Bila mengiaunya kena kayaknya kada mau. Ya, padahal urang Nabi ini sudah tahu dan apa ja ujar Nabi pasti inggih pun tatap Nabi ya. Handak sumbahyang berjamaah, langgarnya sudah tuntung, kumpul pang jar Nabi, kita kumpul nah, kumpul barataan. Kaya apa nih kita nih? Bila handak sumbahyangannya kaya apa nih kita? Bila handak sumbahyangannya kaya apa? Kaya apa handak sumbahyangannya kaya apa kita? Bakiauan urangnya kaya apa? Kan dalam riwayat macam-macam nih, macam-macam usulan. Diterima Nabi lah usulan. Anu pang Nabi ya, jakanya pang ya bila kita handak sumbahyang ini, anu cucul napa kah? Karena kukus itu kan tinggi nih, yang jauh-jauh tuh melihat. Ya kan? Nah, jadi bila ada pina kukus pina membumbung di situ, berarti itu azan, Pak. Berarti urang handak sumbahyang. Bujur jua nih, bujur jua nih, bujur jua nih berarti. Iya kan? Tapi lain bila nang pakai api-apian tu kaya bubuhan Majusi kita berarti, berarti Majusi ni baapi-apian berarti. Kaya Majusi berarti. Ii jua busia kena urang menyeruput padang banar aja. Sumbayangan ya. Padahal urang nyeruput padang banar aja. Nah, kada efektif berarti ini, kada efektif. Urang pengajian Nabi nang kurang pas nah, bila begitu ini kurang pas. Ada jua nang ngusul, anu pang Nabi, kita pakai trompet aja lah. Pokoknya bila sampai waktu sumbahyang, sikung kan pem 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 pem. Ya kan? Pem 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 pem. Gitu nih. Jadi, nah, bujur jua nih. Tapi lah, bila trompet itu modelnya, bukan apa trompet, tahun baru kan. Bila nang mintu urang tiup kan sakit pala. Modelnya tu lah, modelnya. Kada jadi pulang trompet. Ada jua nang ngusul, kita bacatuk aja pang Nabi, napa kah? Catuk nih lonceng kan apa kali catuk. Jadi jar Nabi, bujur jua nih, ya nakus nih. Bujur jua nih nakus nih, bujur jua. Tapi pulang kaya mirip bubuhan Nasrani pulang. Nang neng neng. Lonceng nih, tinggi kan nang hari Minggu. Di sini alhamdulillah kada tadangar pang. Ini waktu di Palangkaraya itu bila Minggu pagi itu dasar kadangar loncengnya, dasar nyaring lonceng itu. Ya kan? Ya kan? Kalau pina ngalih pulang kena, makanya bubuhan kita ini bila nang hanya sekadar kaya ini kita patut mengurut-urut ya. Ke tengah malam ada nang mencatuk anu tiang listrik, tak asa iya sudah. Bayangin ya kita. Parak lonceng ini parak kabul goreng. Nang bacatuk ni parak kabul, makanya ini nang dipakai. Nang ketua kita nang memakai dah. Karena ini parak, ini parak kabul ini. Imbah sampai ke lonceng ini ya kan, supaya dipalu ia akan dia, karena menghimpunkan manusia kepada sembahyang, tiba-tiba tidurlah. Makanya kada jadi, kada ampih membahas. Kena ya kena, kena, kena ya kita pikirakan aja kena. Karena bila lonceng itu tadi sama lawan bubuhan Nasrani. Ayo kena aja dulu, kena aja, kena aja, kena aja, kena aja. Tidur, bulik-bulik aku guring. Nah, guring, maka berkeliling dengan aku, padahal aku di dalam tidur, seorang yang menanggung akan nakus pada tangannya. Sakalinya jar Abdullah bin Zaid, aku guring ke rumah, tamimpi. Mimpi. Nah, dalam mimpi itu dia sidin karena nang terakhir dibahas guru lonceng. Nah, aku tuh mimpi ada urang, urang itu memingkuti kelontongan nih leh, mengikuti lonceng urang. Urang tuh mengikuti lonceng, dalam mimpi pun ada melihat urang, urang tuh mengikuti lonceng. Maka kataku, hai hamba Allah, jadi ujarku melihat urang tadi, ya Abdullah, wahai hamba Allah, engkau jualkah akan nakus itu? Wahai hamba Allah, atau nang, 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 ikam jual kah, atau lonceng ikam jual kah? Aku ja nah nukarinya, aku ja nah. Maka katanya, apa engkau perbuat dengan dia? Gasan apa pian batukar anu? Lonceng ulun ini gasan apa? Maka kataku, aku seru dengan dia akan manusia kepada sudahnya. Anu, kami ini handak maulah gasan mengiau urang sumbahyang. Aku ja nukarinya ngitu nah dalam mimpi nih. Maka katanya, jadi ujar nang urang lalakian dalam mimpi tadi, kutunjukilah akan dikau, aku akan dikau lah, kada akan aku kada, kutunjukilah akan dikau, akan barang yang terlebih baik ia daripada nakus. Hakunlah ikam kulajari, ini bagus pada lonceng. Hakunlah ikam kulajari, maka kataku tunjuki olehmu akan dia. Napa gerang? Napa gerang? Maka kata engkau, maka katanya, engkau kata, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hingga akhir kalimat. Ikam baca gin, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, la ilaha illallah. Nah, itu baca itu gin. Kemudian maka undurlah ia daripada itu, undurlah. Napa lagi baca lagi? Undur, undurlah tu bahasa kitanya bejauh ai, mbah, mbah. Oh, ih, lah bujur jua nih dalam mimpi nih. Sakalinya urang tadi beundur, ya, beundur. Dengan tiada jauh, kada sampat jauh beundur, maka berkata pula ia bagiku, sakalinya baca pulang. Dan engkau kata apabila engkau dirikan akan sumbahyang, nah, kenalah pulang bila sudah urang takarubutan, takarubutan sudah. Bila handak-handak banar sudah sumbahyangnya, baca pulang, pulang Allahu Akbar, Allahu Akbar hingga akhir kalimat iqamat. Baca pulang kena itu. Maka tatkala berpagi-pagi aku bangun, tuntung bangun subuh, datanglah aku kepada Nabi. Bilang itu kepada Nabi, ku khabarkan akan dia dengan barang kalimat itu, dengan barang yang kulihat, kulihat di dalam mimpiku. Bakisah itu, Nabi, ulun, Nabi, malam tadi tamimpi nah, mimpi ulun tuh ulun dilajari urang. Ya kan, dilajari urang, anu kaya gini nah, anak bagi urang tuh. Jadi ujar Nabi ya kan, "Innaha ru'ya haqqun." Wah, jar Nabi, nitu mimpi nitu bujur. Mimpi nitu bujur. Nah, ini jure. Wow, jar Nabi, nah, nitu nang bujur, nitu nang bujur. Kenapa Nabi jadi mudah nitu nang bujur? Karena Nabi sudah tahu. Ini nitu jar, nitu nang bujur. Itu nang bujur Nabi. Ini syarat dia lah, syarat dia, syarat. Itu nang bujur jar Nabi. Insya Allah, insya Allah jar itu nang bujur. Qum, aja, kam, qum ma'a Bilal. Datangi Bilal gin. Ya kan? Fa alqi alaihi ma ra'aita. Lajari lawan inya napa nang ikam lihat dalam mimpi. Fa innahu anda minka sautan. Bilal itu tanyaring pada ikam suara. Nah, padahal Abdullah bin Zaid nang badahulu tahu. Tapi karena nang bagus suara itu adalah Bilal, tanyaring adalah Bilal, Bilal disuruh Nabi. Nah, ini sebenarnya isyarat jua lawan kita nang disuruh ajan tuh biar inya hafal bila nang pacangan hancur liur mendangar suaranya, kada usah gin disuruh banar, kada usah gin. Kena jadi fitnah banar aja kena ya kan, biar alim. Nah, ini pada makanya bagus banar guru ai. Anu, apa namanya, Martapura ini ulun luar biasa, guru-guru kita ini luar biasa ya. Masjid Al Karomah itu luar biasa ya kan. Alimnya kaya apa aja urangnya, padahal kan alim-alim tuh. Ya kan? Tatap bila imam Jumat guru pang sudah. Kenapa? Karena yang namanya alim itu bisa aja suara mantar kaya nang kucing dikacak di buntut, bisa aja. Padahal alim banar urangnya. Ya kan? Nah, supaya nyaman, supaya nang bagus, nang bagus suaranya nang disuruh. Bagus badan, bagus banar. Itu kan punya masjid kita nih. Ya kan? Badan bagus banar. Ayo, udah pian, oh, pian lah, guru, imam lah, guru lah. Nah, nyaman. Jadi siapakah? Siapakah? Nang tanyaman jua tuh nang di sana. Nah, ini padahal guru nang alim, siapa guru nang alim? Abdullah bin Zaid. Tapi nang bagus suara nang pina lantang, Sayyidina Bilal, jar Nabi, lajari Bilal. Lajari Bilal. Karena Bilal nang alim, lajari Bilal. Oh, Bilal kan nang alim. Nah, kaya itu, itu lah. Ini kasihan ya, hafal-hafal aja pang urang. Ya kan, tapi urang karena kada terbiasa ya kan. Gawian urang polisi disuruh aja. Kadang kada terbiasa urang. Ih, bila nang suara sidin bagus ini, ya Allah. Nah, kaya itu jadi salah jua kita guru. Lanjut. Tinggal situ gitu. Wallahu a'lam bishawab. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita barataan, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita mengaji, mendengarkan warisan ilmunya Rasulullah, mendengarakan warisan ilmunya Datu Kalampayan, mudahan kita kena di akhirat dikumpulkan Tuhan bersama Rasulullah dan bersama ahli baitnya Rasulullah dan bersama guru-guru kita barataan, dan mudah-mudahan berkat kita bakumpul samajlis lawan urang-urang nang kita yakini urang nang hadir ini adalah orang-orang soleh. Mudahan berkat kita takumpul lawan bubuhan sidin di dunia, dan kita dikumpulkan Tuhan jua di negeri akhirat. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan pintu taufik dan hidayahnya kepada kita, sehingga kita kawa maamalakan ilmu-ilmu yang telah diajarkan oleh Rasulullah kepada kita tunggal dikitan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah.